بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمتنا. Belê Sûreyê Qaf ayeta 31, 32, 33, 34 û 35 tefsîra Keşaf rûpela 550 8 Remezana 1444. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. بهشت جي جنات يعني أزلفت الجنة بهشت جي جين خدي تقوارا تينيس كرن أزلفت تينيس كرن ايدي او ندورة غير بعيد ايدي او ندورة يعني جنة اواكيوسا معلوم يعني تيد غير بعيد ام بيجن مرتبط اكيدة يعني او ازلفت ابد معلوم تاكيد جبوت شيء جبو رفع مجازية بدجي مجاز يعني ممكن ازلفت الجنة انسان تشتكي دنيا جي فهمكي بلكي مجاز تلعبه اجت بغير بعيد او تاكيد به وبهامي راتكي. هذا ما توعدون هذا ما توعدون. بلى أزلفت الجنة أزلفت قربت. بلى يعني جنة بروان جنة تنزي أبيت كهما جنة الملائكة ونزي وان شو أزلفت الجنة للمتقين يعني مع جنة تنزي متخيرة. يعني أزلفت ظاهري أول مجاز يعني جنة بينزي معنى مجاز هذا مذكر بيجي يعني أزلفت يعني معنوي هذا شو تشكي ناس بر برحتي الكذيكي أديش خلا برحتي الكذيكي. بلى. يوصل. أو مجاز في مد غير بعيد تيجي تن يعني برشعبة. بلى. بلى نوم كسينا. هذا ما توعدون. أمي بيجن الجملة كي معترضة يا معلوم. أو بهشت يعني هذا ما توعدون جاب شيء بيجي للمتقين يعني لكل أواب إدواء مدواب. أو بهشت كوجبوا بيمان بها تبو داي. هذا ما توعدون. أف بهشت أف ثواب أف مكافاة مكافاة كوجبوا بيمانوي بها تبو داين وعداوي هتبو كرجبوا. إجا أف بهشت جبوكية جبو هر بنده كتب بدار نوع لكل أواب كتب بدار رجع إلى الله وحفيظ حافظ لحدود الله. بلى. إجا أو جي كوكية بدل شوي بجي بدل شوي وي أواب وحفيظ جي من خشي الرحمن بالغيب أبي كود دما بتني كنت نبيني أو أو جي معنا كيج معانيا يا معلوم من خشي الرحمن خشية الرحمن جيرة دحالتك أو غيبة يعني أو غائبة إنسانة أو تنبي نو تنبي أبي كود دما بتني كنت كسوي نابيني جو خدای مهربان دترسي وبدلك توبكار تي يعني وجاء يعني جاء إلى الله جاء إلى المحشر وجاء إلى الحساب بقلب منيب بدلك بلى بدلك توبكار ادخلوها بهشتيان دي بيكوت كي ولي كوتشين بلى ادخلوها بسلام بسلامتي تيكبن بهشتي ذلك يوم الخلود أو روجا جيانا هرو هريه معلوم بدا مجازة أو نروجا خلودية بلكي روجا تقدير خلودية يعني روجا قرار داينا خلودية كوي معنى يعني وكي يوم الوعيد أو اللي تجي موسى معنى. Lehum ma yeşaûne fîha. Ne we? Ji bo bihiştiyan tê de tiştê ku ew bixwazin ji wan re heye, we ledeyna mezîd û li cem me hê ji wê zêdetir jî heye. Yanî ji cenetê zêdetir jî heye. Ê belê em ê bêjin Ridwana Wela Xwedayê. Rabbim bize de nasîb eylesin dê meha Remezanê. Xer û Ridwana Xwedayê ew. Evet. Ev min ji we re şandibû, min got belkî we bêriya mutalaa dersê kiribû, min ji we re şand hinekî, hûn dikarin di wê dê mêzênin. Em dixwazin wisa xulasekî me'na ayeta her pênc ayeta bêjin, piştê ji xwe em yê zêdeyê Zemexşerî îcar rehet derbas bikin. Belê. Em dewam bikin. Divê ba'de en zekere el-hiware beyne el-kafiri we qarînihi min eş-şeyatîn we i'tîzari el-kafiri we radd el-qarîni aleyhi. Belê. We enne Allahe subhanehu nehahum, me duh derbas kir, nehahum an el-ixtîsamî ledeyhi. Çima? Li'ennehu la faidete fîhî ba'de en ew'adehum ala elsineti rusulihi, ne wek ku piştî ku beyan kir û û ew'adehum, yanî ne we'adehum, ew'adehum, wan tehdîd kir ala elsineti rusulihi, îca ba'de en zekere kulle hâzâ erdefe hâzâ, yanî piştî vê redîfê vê çi anî, zikra halil muttaqîn. Fezekere, fezekere. Ev di ayeta pêşî de got Îbarê xwe tu bê dixwînî Seyda? Ne min got Seyda, min got ew mutala ku me şandî du dest dixwînin. Seyda ka te mutala natiye ji me re? Te mutala kîngî avêt? Nate. Allah Allah. Te hê avêtî, a te hê avêtî, a te hê avêtiye. Ê wela min şandiye lê hê derket saet 7:01. Yanî 5:01 ev 8 deqîqe min şandiye. Belê belê. Îbarê se îbarê keşafê here ji me re dereng a. Na na em ê ji bo ku ecele here Tamam heta çar heta yanî pênc û nîva em bixwînin belê zilam kerem ke. Me avêt ana me avêt. Fezekere fezekere ennel cennete udniyet minel muttaqîn ellezîne amenû bi rabbihim we xafûhu wectenebû measîyehu hetta bizine. Ev e me'na geyre be'îd dibêje ha hetta asbahat ala mer'el eyni minhum we zalike litatmeinne qulubuhum we teflece limer'aha suduruhum we hum yerewne fîha ma u'idde lehum min ne'îmin ku la nefaze leh yan jî la nefade leh. We yuqal ev me'na ayeta pêşî bû. Ayeta duduwa ku me got çi? Ayeta duduwa ku me got. Hâzâ mâ tû'adûne likulli ewwâbin hafîz. Ew jî xulasa wê dibe çi? Yuqâlu lilmuttaqîne hâzâ huwen-ne'îmu llezî we'adehu we'adekum bihî rabbukum alâ elsineti enbiyâihi ve rusulihil kirâm ve câet bihi kutubuhum. Mâ tû'adûn ne we? Ve qed a'addehu Allahu teâlâ likulli raccâ'in tewwâbin tewwâbin ilâ rabbihi muqli'in an me'asîhi raccâ'in ilallâhi bit-tewbeti. Ev ayeta du dua bû. Ayeta siya me got çi? Me got men xeşye'r-Rehmane bil-geybi ve câe bi qelbin munîb. Yanî men xâfallâhe fî sirrihi fil-weqti-llezî lem yekun ehedun yerâhu geyrallâh ve câallâhe têt me got ya câe, câe bi qelb ne we câe mumkin e câallâhe, mumkin e câe ilel-hisâbi, ilel-mehşeri yewmel-qiyameti bi qelbin munîbin xâdi'in muxlisin muqbilin alâ tâ'atillâh. Bi qelbin munîbin yanî xâdi'in yanî muxlisin bi xuşû, bi xudû, bi îxlas, bi îqbal, bi berzivirandina bi bal çi li ser taata taatê Xwedê Teala. Ew însanê ku xwediyê vê qelbê bê a ew ji wan e. Îca we yuqalu, me got çi? Me got udxulûha bi selamin zalike yewmul xulûd malûm daîma me em dibêjin ev udxulûha yanî divê de mef'ûl ji bo ne qewlekî muqedder, me'mûl e ji bo qewlekî muqedder. Yanî yuqalu, ji wê me got yuqalu li haûlaîl ebraril mukerremîn çi ji we re tê gotin? Udxulul cennete di hale kewnîkum salimîne minel ezabî wel humûmî wel xewfî. Bêdine. Hem ezab. Ya ku bi selamî minallahi wel melaîketî aleyhim be. Ew ê bêje, ew ê bêje, Îsê de Zemexşerî wê îhtîmalê bêje, lê îhtîmala ku me tercîh kiriye, em bên selam divê dide, ne ku mena esselamû aleykum nîne, em wekî Sêdê Zemexşerî mena nakin. Belê. Udxulûha bi selamin yanî bi selamin yanî salimîne minel ezabî. Wel humûmî, ev zehf muhim e ne wisa di cennetê de hî hem ji we re nebe. Wel xewfî, la xewfun aleyhim we la hum yehzenûn. Wetmeinnû weqerrû eynen, ne we bila çavê we ronî bin, fehâzâ yewmul xulûdî fin-neîmî. Yanî hâzâ yewmu teqdîril xulûdî fî hâzâ neîm. Fehuwe dâîmun aleykum la nefâde lehu la hesre lehu la tehûlûne anhu we la tezûlûne, hûn jê zahil nabin, hûn jê dernakevin, hûn jê mehrûm namînin, we la entum minhu tuxrecûn, ne jî hûn ê jê bêne derêxistin. Ayeta 50 me got çi? Lehum ma yeşaûne fîha we ledeyna mezîd. Lehum fîha ma yetlebûn, yetlubûn ne we tiştê ku dixwazin, we ma yeştehûn. Summe yezîduhum min fedlihi fewqe ma seelû. Ne we yezîdu me got we ledeyna, we teala dibê we ledeyna mezîd. Yanî çi? Yanî yezîduhum min fedlihi fewqe ma seelû. Ew jî ku beyana wî me ku çi ye? Mimma lem yextur lehum ala balin. Wekî ku hedîsê de jî beyan dibe. Nexwe felehum fewqe hâzâ ridwanun min rabbihim. Me got çi ew ê ku zaid e? Ew e ridwanun min Allahî ekber. Belê. Em ê herin ba Seydê Zemexşerî bixwînin îca hî rehet bibê ve piştî vê manê hî xweş bibe. Qewluhu geyre baîdin mensûbun ala zerfî nesbun ala zerfî em tefsîrê dixwînin. Belê. Belê. Seydayê me li wê naxwe. Seyda tê de tê de. Nesb غير بعيد نصب على الظرف يعني أي مكان غير بعيد أو على الحال يجي حاليا وتذكيره كما غير بعيد المذكر يعني وتذكيره لأنه على زينة المصدر لولا بعيد سر وزنها مصدرية وكي زئير وكي صليلة والمصادر يستوي في الوصف بها المذكر والمؤنث معلوم مصدر ده تذكير وتأنيث وسيوايا يانجي أمي بيجن غير بعيد موصوف مقدرة نوا يعني غير بعيد يعني شيء يعني شيئا غير بعيد يعني إزلافا نوا إزلفت الجنة يعني وكي بيجي صفات موصوفية مقدر شيئا يعني مفسرين أغلب إزلافا بيجن يعني مصدر أزلفت أزلفة أزلفت الجنة إزلافا غير بعيد أو اشترى نوا اشترى ومعناه التوكيد. المراد غير بعيد محقق بالتأكيد كما تقول هو غير قريب غير بعيد يعني عزيز غير ذليل يعني أو معنى عزيزة شو معنى ذليلة غير ذليل ليش والتأكيد بل فتشوفون بقول هذا ما توعدون لكل أواب نوع توعدون قرئ بالتاء وقرئ بالياء وش وهي جملة اعتراضية نجيبوت شغل لكل بدل الشيء المتقين نحو هذا ما توعدون جملة اعتراضية بين البدل والمبدل منه بين البدل والمبدل منه. ولكل أواب أبد بيجي بدل من قول للمتقين بتكرير الجار للمتقين لكل جاء حرف جر هذا تكرار كرين كقوله تعالى للذين استضعفوا بدل شوي للذين جيكوتشيا لمن آمن منهم عين وجهي ونظيره بآية نقول هذا ما توعدون ما دام هذا قالوا معلوم هناك راجع قال جنة كل جوده بيتشما هذا مذكر آنية لبه هذا إشارة إلى الثواب لبه هذا راجع بال ثواب معناه تفهمه يعني إلى مصدر أزلفت وكي تكون حديث تجي مدار باس كلمة تقولش تقول وهو التعبد في غار حراء يعني بلى تبدأ أم راجع بال مصدر أزلفت يعني مصدر أزلفت درباز به وهو يعني أو وعدك وش وعدتم دركبه يعني أو وهو يعني هو أو إزلافة وش أزلفت دركبه والأواب الرجاع إلى ذكر الله وش معناه زعما حتى من غير تشكي بيجي والحفيظ يعني الحافظ لحدوده أو يكون حدود الله تعالى محافظة يعني دين إخوة باراستيا وش ومن خشي الرحمن من خشي بدل بعد بدل أو جي بدلش بيش كي بيش متقين ضياء بدل بعد بدل تابع لكل يعني لكل أزلفت جنة المتقين لكل أواب ولكل من خشي لكل من خشي. بلى ويجوز أن يكون بدلا. An mewsûfî ewwabin we hafîzin. Ku em dikarin bêxin bedeş pêş mewsûfê ewwabin we hafîzin. Yanî li kullî li kullî bedel an mewsûfî ewwabin we hafîzin. Li kulli abdin ewwabin we kulli abdin hafîz. Û li û bedeş wî ebdê jî gotiye men xeşye Rehman e. Belê. We la yecûzu en yekûne fî hukmî ewwabin we hafîzin. Çima em na em em na em em naxin sifet yanê lienne men la yusefu bihî lewra men nabê sifetê. Yanî wexta ku bibe tab'ê ewabîn û hefîzîn wî gavê kulû dibe serê miqedder jî yanî. Belê dibê cayê sifetê. Tab'ê nabe. Û men jî nabê sifet. Wa la yusefu min beyn mewsûlatî illa billezî û yê ku dibê sifet encex ellezî tenê wehdehu me'rûf ellezî, ellezanî, ellezîne. Ebû Heyyan di ewê de di tefsîra xwe de îhtirazekî wisa dike lê ew îhtiraza wê ne zehf di cihê xwe de bi rastî zehf dibe ev e zû jî dibe ma ene bî zû mîsalekî tînê ev e zû bûye sifat ê zû jî dîsa mana ellezî ye ew zûa ku tînê jî dîsa mana ellezî ye û ew zûa ku mana ellezî jî ne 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 luxetul Hîcaz e yanî ha em wisa bêjin. Kesî nîne Seyda. Ew tiştê ku tîne jî qet'î nîne ye. Belê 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 qet'î nîne. Îhtirazekî biçûçik bi dê dike bê mêzenê ku tiştekî tune bi pişta avê ma tiştekî biçûk dibêje. Ve yecuzu en yekune mubtedaen xeberuhu yuqalu lehum. Em dikarin bêjin men men xeşye rehmane yuqalu lehum udxuluha. Men mubteda ye, em bêjin ew yuqaluha muqedder xeberê menê ye. Çima li'en çima tu dibê çima tu dibê udxuluha çawa tu dixê xeberê menê men mufred e udxuluha cem'a bê li'enne ma'ne men li'enne men fî ma'ne cem'î. Ve yecuzu en yekune munada em dikarin bêjin men xeşye yanî ya men xeşye rehmane ke qewlihim men la yezalu muhsinen ehsin ileyye yanî ya men la yezalu muhsinen. Îca we huzife herfun nîdaî ya çûye hesbê litteqrîbî yanî ji bona îzaletil bu'dî. Çunku malûm çaxê ku nîda hebe bibê ne bivê nevê bu'dekî hasil dibe. Yanî wekî uyarmekî heye di vir de uyarî tune ji xwe hazir in tev hazir in. Her tişt hazir in. Aynen wisa. Aynen wisa. Bil xeybî halun minel mef'ûlî. Halun minel mef'ûlî. Men xeşiye rehmane bil xeybî. Yanî xeşiye rehmane bil xeybî yanî xeşiyehu ve huwe teala gaîbun. Newe çi hal ji pêş er-Rehmanî ve wî çaxê î gaîb Xuda ye. Yanî çawa gaîbun? Lem ye'rifhu Xuda teala nas nekiriye ve lem ye'rif kewnehu muaqiben nizanê ku yê cezayê bidê newe yê uqûbetê bidê illa lem ye'rif illa bi terîqil îstidlalî. Yanî bi terîqa îstidlal yan jî wekî ew ê dibêje, wekî Ebû Siûd dibêje, dibê li'ennehu me'lûme darûrîye li'enne sun'a yedullu ala sani'î wê wisa delîlê tînê dibê ji bo wê fêm dike ku Fi kulli şeyin ayetun tedullu ala ennehu wahid. Nebêne alima libê. Tişkî tune Seyda lê hera dereng e. Seyda wî berde Seydê mala Weysî wî berde. Yan jî em ê bêjin bilxeybî sifetun li mesderî xeşye. Nexwe xeşiyehu xeşyeten multebî sifetê xeşyetê jî ku multebîseten bilxeybî. Çawa? Yanî heysu xeşye îqabehu ve huwe gaîbun. Yanî di dersnayê ku tenê ye wekî hûn bêjin. Xwe ew jî mana wê ew e yanî. Ey xeşye îqabehu ve huwe gaîbun ew xeşiyehu bisebebil xeybil lezî ew'edehu bî min ezabî. Yan jî ew ê ku gaîb ew ezab e ve qîle fil xelwetî. Ji bo ku dibêje xeşye bilxeybî yekser em ê bêjin bi mana xeşye fil xelwetî. Çima? Yanî çawa? Yanî heysu la yerahu ehedun. Bi awayê ku ti kes wî nabîne. Esa avê avê we tewîla da xweş e. Ne ji xwe ji wê me me jî serî de vê tercîh kiribû seyda. Hem di meala xwe yê kurdî de jî me wê nivîsandiye. Fe in qulte keyfe qurine malûm sualekî meşhûr heye. Madem kî xeşyel rehman e ne we? Li de xeşyet heye gelek gota xeşyel qehhar e ne? Sualekî meşhûr e. Yanî çima negotiye xeşyel qehhar e ne xeşyel muaqibe ne we? Gotiye xeşyel rehman e. Lê fe in qulte keyfe qurine bil xeşyetî ismu eddallu ala se'at rehmetî. Ew qas rehman e ê ev çawa munasebeta ê bi xeşyetê heye? Qultu ji xwe dibê ev xweş e li sena'il belîgî alel xaşî. Yanî ew însanê ku ditirsê jî. Ji kî ditirsê? Ji Rehman ditirsê. Ev daha belaxetlîtir e ku ew însan ji Qeharê bitirsê. Na ew Xwedayê wesfê wî ku Yanî yekî. Ew qa rehma wî heye tevî vê rehmê jî dîsa tirsa wî ji Xwedayê wî heye. Demek jî pir pir însankî mexteme ye. Ew bela ew belîxtir e. Ne we baş e. Ve huwe xeşyetuhu ma'a ilmihi ennehu el-wasi'ur rahme. Ne we kema usniye aleyhi bi ennehu xaşin ma'a ennel mexşiye minhu gaibun. Çunku em dibêjin çi? Men xeşye r-rehmane bil-geybi. Digel mexşiyu minhu gaib e jî ditirsê û ditirsê ji kî? Ji yê zatê ku Rehman e ku ev qas rehma wî zêde ye. Ve nehwuhu wellezîne yu'tûne mâ etew mâ atew. Yanî yu'tûne mâ atew didin tiştê ku didine me got me got sedeqe û zekat û ew tiştê ku didin ve qulûbuhum weciletûn. Qelbê wan jî ditirse ka gelo Xwedê Teala qebûl dike an nake. Nexwe fewasefehum bilwecelî Halbikî ne ku dibê însanê gunehkar in ma'a kesreti taatî digel ku taatê wan zêde ne. Wusifel qelbu bil înabet me got çi? Ve cae bi qelbin munîb ve hiye înabet çi tişt e? Er-rucû îlellahî. Çima? Çima wusifel qelbu bil înabetî? Li'ennel î'tibare bima thebete minha fil qelbî. Lewra î'tibara î'tibarek bi çi heye? Ew ê ku di qelb de sabit e. Ne we? Li'ennel î'tibare bima sebete minha ji wê ji wê înabetê ji wê ji wê tewbetê fil qelbî. Yuqalu lehum udxuluha biselamin em ê mane bikin selam mana wî çi ye? Wekî me gotî ey salimîne minel ezabî we zewalin ni'emî ev mana min e. Ev yê xweş e. Lê ka mana Seydayê Mela Weysî bêjin ew çi dibêje? Dibe ew musellimen aleykum. Yusellimu aleykum Allahu ve melaiketuhu. Musellemen aleykum. Yusellimu aleykum Yusellimu aleykum Allahu ve melaiketuhu. Ve melaiketuhu. Lê mana min xweştir e, Zemexşerî jî mana min daye pêş. Mele. Zalike yewmul xulûd. Ey yewme teqdîrê xulûd. Wekî me gotî, çunku ew roj ne roja xulûdê bi xwe ye, belkî di wê rojê de teqdîra xulûdê tê kirin, qerara xulûdê ê bê dayîn. Ke qewlî fedxulûha xalidîne. Ê di esnayê duxûlê de xulûd nîne, belkî muqeddirîne el xulûd e. Yanî ew ez wan halê muqeddere ku dibêje halê muqeddere ye. Halê muqeddere me digot ya halê nehwê. Nehwê halê muqeddere ye. Wekî ku dibê wa ateynahu'l kîtab me got nebiyyen. Yanî muqeddiren nubuwwete. Wa ledeyna mezîd ku çi ye? Huwa ma lem yextur bi balihim wa lem teblughu emaniyuhum. Yanî ew xwestinên wan, istekên wan negihîştiyê heta yeşauhu. Yanî nizanin bixwazin. Newa dê ku dibê çi yê dibê çûye belkî got ya Rabbî wela ez nizanim çi bê. Yanî ku nizanin çi ye heta bixwazin seyda. Ey meşhûr e hevalkî me dîtiye yan jî yekî neqil kir ji min re got yek me dîtiye li ber Kabê bi estarê Kabê girtiye dibê ya Rabbî yekî kurmanc e dibê dibê ya Rabbî wela ez nizanim wekî xelkê ji te dua dua bikin lê tu zanî Heso hatiye çi he dibê tu zanî Heso hatiye çi he ê ev jî lem teblughu emaniyum heta yeşau heta ku bixwazin ve qîle ev jî daîf e û heta mewdû e. İnne sehabe temurru ala Wala ama xweş e Seyda. Ev mewdû e. Çawa Seyda? Tişkî pir xweş e. Na yê me ji me re ne zehfa xweş e. Digo digo borê qer ji Seydayê Mirhan Şerîf re borê qer gotine, gotiye law wela vir re lê xweş e. Xweş e. Feteqûlû feteqûlû nehnu îca ew ewê ku hûrê ne ew hûrê ku bi baranê tên xwarê, teqûlû nehnu l-mezîdu llezî qale Allahu azze we celle we ledeyna mezîd. Di Quranê de Xwedê Teala ji we re gotibû we ledeyna mezîd, ha ew ê mezîd jî, ew mukafata mezîd jî ev e. Em ev em ew hûrî ne. Belê. Em em hûrî ne. Heta heta vir e ne wisa? Çawa ku di ji 20 ji 20 û ji 29 deqe jî kêmtir me. Ê dihayê. Esabekumullahu xêrên kesîra. Xwedê xêra we mezin.